Croeso cynnes I chi i'r cyflwyniad Bwyd a Maeth TGAU. A very warm welcome to you to the Food and Nutrition GCSE presentation. Mae'r cwrs hwn erbyn hyn wedi sefydlu le yma yn y Ffryn Conwy. By now, this course is well established here at Ysgol y Ffryn Conwy. Mae angen I chi fod â diddordeb yn y pwnc ac yn mwynhau coginio. You need to be interested in the subject and enjoy cooking. Uned 1, egwyddorion Bwyd a Maeth, sy'n arholiad ysgrifenedig awr a hanner, ac yn werth 40%. Bydd y dysgwyr wedi cael cyfle I ymarfer gyda'r math o cwestiynau yn y dosbarth neu'n waith cartraf. Mae'r cwestiynau yn y papur arholiad I gyd yn orfodol. The course is divided into 2 parts. Unit 1, Principles of Food and Nutrition. The written examination, which is an hour-and-a-half paper and worth 40% of the final grade. The learners will have had opportunity to practice examples of the exam questions in class or as homework. All the questions are compulsory. Yn uned 2, mae 2 asesiad di-arholiad. Bydd yr asesiad cyntaf yn niwedd blwyddyn 10 ac yn seiliedig ar ymchwiliad gwyddonol. Bydd y dysgwyr yn arbrofi gyda gwahanol gynhwysion. Bydd 20% o'r cyfanswm y marciau yn dod o'r asesiad di-arholiad yma. In Unit 2, there are 2 non-examination assessments. The first assessment will be towards the end of Year 10 and based on scientific research. The learners will be experimenting with different commodities. 20% of the total marks will come from these assessments. Mae'r ail asesiad di-arholiad yn uned 2 yn ddiddorol iawn ac yn rhoi cyfle i'r dysgwyr ymchwilio, cynllunio a pharatoi bwyd. Bydd cybac yn gosod y dasg, enghraifft ymchwilio I rawn fwydydd neu bysgod, cynllunio bwydlen addas sy'n dangos amrediad o sgiliau ac yna coginio pryd, bydd 2 awr yn cael ei neilltuo ar gyfer y coginio. The second non-examination assessment in Unit 2 is very interesting and gives the learners the opportunity to research, plan and prepare a meal. WJC will set the task, for example, research into cereals or fish, plan a suitable menu which shows a range of skills. 3 hours are allocated for the cooking of these dishes. Ar ddiwedd y cwrs, gellir dychwelyd i'r ysgol I ddilyn cyrsiau uwchgyfrannol neu dilyn cyrsiau arlwyo yn y coleg. After completing the course, you can either return to school to follow AS courses or follow a catering course at college. Mae rhai o'n dysgwyr yn y gorffennol wedi mynd ymlaen I fod yn gogyddion neu weithio yn y diwydiant. Rhai yn cael blwyddyn o weithio gyda Waitrose, eraill yn gwneud prentisiaeth yn lleol yn Sugar a Spice. Wedyn mynd I Llandrillo I ennill gradd ac yna I weithio gyda Cake Crew yn Bala. Some of our past learners have moved on to be chefs or to work in the industry, recently joining Waitrose for a year or following an apprenticeship locally with Sugar and Spice before moving on to Llandrillo College to gain a degree and then on to work with Cake Crew in Bala as a development baker. Diolch am eich gwrandawiad. Thank you for listening. Helo, Margaret dwi, a dwi wedi dewis Bwyd a Maeth fel un o'n mynciau TGAU. Dwi wir yn joio'r cwrs yma oherwydd dwi wedi dysgu llawer o bethau newydd fel diriwiad bwyd a sut I storio bwyd yn gywir. Hefyd dwi wedi dysgu llawer o sgiliau newydd a ddaru'r sgiliau yma helpu fi basio cwrs lefel 1 mewn helendid bwyd.